Moi drodzy, wielki finał. Po opowieści Vegety. Finałowy ruchy jest zatytułowany 6. rozdział fanmangi autorstwa francuskiego, sympatycznego mangaki Sayazura. Tak się składa, że historia jest tak naprawdę zakończona, nie wiem czy to jest zakończona historia, rozwinięta jeszcze w króciutkim, dosłownie kilkustronicowym rozdziale 7, ale nie wiem czy to jest jakaś notka od autora, czy to jest jakiś epilog już totalny. Mimo wszystko dzisiaj kończymy tę historię. Jestem wdzięczny, że mogłem ją przeczytać jeszcze raz. Dziękuję Sayazurowi za to, że podesłał mi to na maila i spytał, czy chciałbym to przeczytać. Była to wielka przyjemność, chociaż nie będę jeszcze chwalił dnia przed zachodem słońca, bo do tej pory historia jest interesująca i skupia się na postaci, na mojej ulubionej postaci w uniwersum Dragon Balla, ale jak się historia z Coolerem skończy, ten wątek walki Vegety i Coolera, można powiedzieć, że tak jak Frieza i Goku są swoimi Nemesis, tak tutaj Vegeta i Cooler mają już za sobą jakąś historię. Jak widzicie, albo się jesteście w stanie domyślić, nagrywam to dosłownie po przeczytaniu poprzednich rozdziałów i nagraniu poprzedniego odcinka, więc jeśli napisaliście mi w komentarzach coś, co się sprawdzi, to jeszcze tego wirtualnego ciasteczka wam nie dam. Na dowód tego mogę wam pokazać ten zasilacz, który dalej stoi na mojej podłodze. Nadal nie wiem, czy wjeżdżać w nich już teraz, czy kurwa za chwilę, ale korzystam, tak jak powiedziałem ostatnio, z faktu, że mój komputer jeszcze żyje. Final moves, finałowe ruchy. Czy tu będzie jakieś shubidubi can dance? Tak stoją, patrzą na siebie, jakby mieli zaraz zrobić układ taneczny, no ale ja już nie będę żartował. Przejdziemy sobie do sektora SG w zasadzie. Przejdziemy sobie do sektora SG. Wygląda trochę jak jakaś planeta z Kapitana Bomby, nie? Galaktyka... Ja nie będę mówił takich brzydkich słów tutaj. Ha, ha, ha! Lord Slug, teraz dopiero go zauważyłem. Jakie to szczęście, po takim oczekiwaniu długim. Po tym, jak zostało publicznie ogłoszone, że Frieza i Król Colt nie żyją, teraz Cooler, ich ostatni przedstawiciel, dziedzic Phrygian, tak tutaj są oni nazwani, znika wraz z sercem ich królestwa. SG Super Guru, Slaga Grota. Ślimacza Grota niech będzie, że Slimacza Grota. W końcu, to chyba Angilon się nazywał. W końcu możesz rządzić całym wszechświatem, mówi podwładny Slaga. Tak, bez tych durnych mrożonów nikt mnie nie powstrzyma. Co więcej, Super Saiyanin również zniknął w tej eksplozji. Nie, to jest za dobre. Jestem zbyt szczęśliwy, żeby żyć. To jest za dobra okazja. Slag zrzuca z siebie kurtkę. Angila, rozkazuj reszcie naszego oddziału komando, żeby wrócili do głównej siedziby. Zaraz idziemy podbić resztę wszechświata. Dobra. No to idziemy. Też tak czasem macie, że chcielibyście sobie iść podbić resztę wszechświata? Albo w ogóle jakąś część? Slag po prostu idzie. Ty, co jest grane? Nie, oni się tepnęli kurwa do Lorda Slaga, jakim cudem? Myślałeś, że pozwolę ci tak po prostu odlecieć? A ja miałbym umrzeć razem z twoją planetą? Hej, czekaj, ty jesteś tym Super Saiyaninem z tego Pato Streama. W takim razie, jak ty przetrwałeś? To jest trzeci raz, jak przetrwałeś eksplozję planety. Jesteś najbardziej niezniszczalnym robalem w całym wszechświecie. Ale nieważne. Tutaj mam dużo czasu, żeby cię wykończyć. Co ty tu robisz, Cooler? Twoja stolica została zniszczona. Chyba nie planujesz przenieść się do mojej ślimaczej groty. Co? Przecież to moja ślimacza grota. Nie żartuj sobie. Chyba nie myślisz, że mógłbym być zainteresowany jakkolwiek tym twoim szambem. Regularnie mam oko na innych, mniejszych imperatorów we wszechświecie, w razie jakbym musiał się do nich błyskawicznie teleportować. Ha! I akurat to się teraz przydało. Ej, nie obrażaj mojej ślimaczej groty! Mówi Slug, który aż... Głowa jego chyba jest z galarety zrobiona. Jak tak pobiegł szybko do przodu, to ona mu się tak wygięła do przodu. Wygięła do tyłu. Wygląda jak Megamind trochę tutaj Lord Slug. Cooler wykrzykuje coś tam i się transformuje, a Lord Slug chyba został pokonany zwykłym podmuchem energii towarzyszącym Coolerowi przy jego transformacji. Zakończmy to. Vegeta w ogóle nie zwraca uwagi na Nameczanina, nie? On jakby nie wie gdzie jest, nie obchodzi go to za bardzo. Mój pałac, moi niewolnicy. No i co, po Slagu? Slag został wrzucony tutaj jako totalny gag. Jeśli są tutaj fani Lorda Slaga, którzy walczą o dobre imię tej postaci, oj, Sayazur musiał wam podpaść. Ale ja akurat do tych osób nie należę. Lord Slug spoko, ale to tylko fanowska manga. Swoją drogą odnośnie Kakumei też jest dość ciekawa informacja, ale prawdopodobnie widzicie to już po tym, jak wam to powiedziałem w innym filmie, więc nie będę się tutaj rozwijał. Terminarz u mnie wygląda dość dziwacznie, więc czasem nagrywam coś, co się potem wrzuca. Generalnie nieważne. Galick Gun. Vegeta wystrzeliwuje w stronę Coolera. Chwilę po tym, jak uniknął jego ciosu Ki. Cooler wygląda na to, że oberwał tym Galick Gunem. Już skończyłeś ze swoimi kaprysami?
Cooler pojawia się za Vegetą. Zaczynasz działać mi na nerwy. Jedynym minusem Coolera jest to, chociaż to też jest zabawne, że w tej masce nie widać w ogóle jego mimiki, więc trochę trudno wyczytać jego emocje. Ale jest ten mem Bro is flabbergasted, gdzie Cooler właśnie w tej formie robi takie wielkie oczy. Jest to zabawne, że akurat w tej formie, która ma zakrytą twarz, jest najbardziej widać emocje Coolera, że to z tej sceny jest wzięty ten mem. Co? O właśnie to! Ja nie wierzę, że takie rzeczy się tutaj dzieją. Jak wy będziecie to oglądać, będziecie mi zarzucać, że ja już to widziałem, no. Będziecie mi zarzucać, że ja już to widziałem. Czytam to na bieżąco, naprawdę. Po prostu hashtag #AdachoProrok. No, czasami się tak zdarza, że coś mi się uda przewidzieć. Hej, Turles chyba ci musiał powiedzieć, że Saiyanie stają się silniejsi za każdym razem, jak są blisko śmierci i potem wracają do stanu zdrowia chyba, co? Co? Cooler taki, co? Pokażę ci zaraz. Vegeta kopie Coolera. O! Kopie Coolera w twarz i jest w stanie go porządnie zranić, bo ten aż przez swoją maskę wypluwa krew. I Vegeta kontynuuje to natarcie, strzelając w przeciwnika Garlic Burstem. Garlic, nawet nie Galik, czyli czosnkowe rozerwanie. Rozerwał czosnek. Ja akurat czosnku za bardzo, chociaż zależy w czym. Sosu czosnkowego nie lubię, więc gdybym dostał czymś takim, prawdopodobnie bym najpierw zwymiotował, a potem pewnie bym zemdlał. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że nawet Cooler przyjął tak potężne obrażenia, że nawet jeden z jego rogów został urwany. Kurwa! Mówi Cooler. No widzicie, jakie słowa zna? To, co na języku, to w sercu, moi drodzy. Nie zawsze mi się udaje, jestem tylko człowiekiem. Zdarza mi się niestety też rzucić czasem mięsem, nawet częściej niż bym tego chciał. No ale pracuję nad tym. Co? O! Chwila, moment. Co to się... Czekajcie, co to się wydarzyło? Cooler przecież oberwał tym atakiem Vegety i miał zamiar kontratakować i nagle od tyłu został dziabnięty jakimś Kenzanem? I to całkiem mocno dziabnięty. To już mogłaby być śmiertelna rana tak naprawdę. Kto tutaj pomaga? O! Lord Slag walczy o swoje dobre imię. Nikt nie ignoruje wielkiego Lorda Slaga. On nawet nie jest odmłodzony. A tutaj ma jakąś bliznę w ogóle. On nawet nie jest odmłodzony. A teraz jeszcze z tym kurzem na twarzy, to ja już nie wiem, czy to on brudny jest, czy pomarszczony. Żałosny, aż mu maska spadła. Co? Zaatakujmy go razem? Teraz, kiedy jest osłabiony, mamy szansę. Potem będziemy rozmawiać o współdzieleniu wszechświata. Co za tchórzostwo? Będziecie mnie razem atakować? Masz kurwa nerwy, żeby mówić coś takiego. Szczerze. Jednakże... No nie, no Vegeta nie może się zgodzić. Już widać, że wyciąga rękę w stronę Slag jakiś zdziwiony. Czyżby Slag został jednak ośmieszony po raz kolejny? O, tak samo jak Jace'a go tutaj porobił. Wow, co to za wyraz twarzy. Slag absolutne 0 na 10, chociaż nie 0. Był w stanie zranić Coolera. Co prawda osłabionego, z opuszczoną gardą, nie spodziewającego się i to od pleców, ale był w stanie zranić, więc tutaj jednak mimo wszystko punkcik mu muszę za to dać, ale no mimo wszystko fani Lorda Slaga dzisiaj piją, żeby zapomnieć. Co jest? Why? Aha, czekaj, po polsku. Dlaczego go zabiłeś? Wydaje mi się, że tutaj są takie stęknięcia, bo Cooler jest już drżący i pobity mocno, nie? Więc on nie jest w stanie wypowiedzieć zdania, więc tam kaszle w międzyczasie. Dlaczego go zabiłeś? Nameczanie mają chyba jakieś problemy ze zrozumieniem, że nie powinny dotykać moich ofiar, kiedy oni sami nie są ofiarami. Aha, czyli jak on był ofiarą, to mógłby się dotykać. Okej. Nie potrzebuję go, żeby cię zmiażdżyć. A, i właśnie przez tę głupią twoją dumę zaraz umrzesz, mówi Cooler, zakładając po raz kolejny maskę na twarz. Dobra, teraz cię wykończam. No będzie. To jest tekst, którego chyba użyłem jak grałem jeszcze w karciankę Card Warriors z Kakarota. Teraz cię wykończam. Ale Vegeta chyba wygląda na to, że ma wykończonego Super Saiyanina, bo wraca do bazowej formy. Ty, co jest grane? Nie mam już siły. Aha, teraz rozumiem. Ta słynna transformacja. Chyba zużyłeś całe swoje baterie. W końcu Super Saiyanin nie jest aż takim dużym krokiem do przodu. Na pewno nie wtedy, kiedy zostawia cię bezbronnego po kilku minutach. Ja pierdziu, nie mogę się ruszyć. Muszę przyznać, że byłem trochę zesrany, jak Slag mnie przeciął, ale to jest ironiczne. Książę wszystkich Saiyan upadł ze względu na ciężar swojej własnej arogancji. Żegnaj, książę. Ja już za dużo fanowskich mang czytałem, żeby wiedzieć, że na następnej stronie coś się nie wydarzy, bo przecież to jest tak napisane, żebyśmy teraz kliknęli i coś się wydarzyło. Tylko nie wiem, co się wydarzy.
O kurwa. Nie, czekaj! Vegeta coś jeszcze ma! Ale taki gruby się zrobił nagle, co? Gier trzeci włącza. Nagle ma ten swój uśmieszek? To on po sensu był, kurde, taki już zmęczony? Co tutaj się dzieje? Co on zrobi? Coś tu brzyknęło nagle. Udawał? Mam cię, ty głupku. Ty zostaniesz zmiażdżony przez swoją dumę. Vegeta unika tego i pojawia się obok Coolera. I go przedziurawia. On tylko udawał. No to było mało logiczne, że aż tak szybko się zmęczył. Że nie jest już w stanie się nawet ruszyć. O, mamy retrospekcję z panem Coolerem. Panie Coolerze, pana brat zniszczył planetę Vegeta. Czy chce pan, żebyśmy zniszczyli ten statek i wzięli jego terytorium? Nie. Odejdźmy, zanim się zorientuje, że tutaj jesteśmy. Działając impulsywnie w ten sposób, w końcu dostanie nauczkę. A potem nasz ojciec jego terytorium da mi. No nie. Normalnie przedziurawion. Cooler przedziurawion, a Vegeta wygrany. Jak on wraca do swojej formy, wygląda to jak jakiś Kuriza. Dziecko Krillana i Freezy. Co za szkoda. Zostałem oszukany. I co w końcu? Okazało się, że zrobiłem taki sam błąd jak mój głupi brat. Powinienem był cię zabić, kiedy miałem szansę. A, Vegeta nawet nie odpowiada, po prostu go niszczy. Chciałeś, żebym powiedział cześć do twojego brata. Możesz zrobić to sam. Haha, w końcu się udało! Stałem się Super Saiyaninem! Teraz wystarczy, że wrócę na Ziemię. Cooler zniszczył to miejsce, ale muszą tutaj być jakieś statki. O, wystarczyło poprosić. Patrzcie, normalnie tutaj jest chyba... A, to jest jeszcze... Medamacza tutaj jest, więc to jest statek Lorda Slaga. Ty, co jest grane? Mówi jakiś mięśniak. Co się stało? Ty, pałac zniknął! Pan Slag i Angila powiedzieli, żebyśmy wrócili na chatę. Myślicie, że Imperium w końcu zaatakowało? Coś więcej. Imperium kontratakuje? Nie, no Vegeta tutaj jednoosobowe Imperium. Radar coś tam wykrył. Chodźcie zobaczyć, co to jest. No i tyle. Cała trójka zniszczona przez Vegetę. O, trochę za mocno ich uderzyłem. Prawie zniszczyłem tę łajbę. O, statek z Imperium Vegi. Vega Empire. Vegapunk może. Musieli go ukraść i potem coś tam przy nim majstrować. Muszę przyznać, zrobili dobrą robotę. To miejsce jest nawet jeszcze dalej od Ziemi niż od stolicy Coolera. Ale z tym sprzętem powinienem trafić tam na Ziemię. Jak już przylecę na Ziemię, będę miał kolejny rok, żeby ulepszać swoje umiejętności i prześcignąć Kukarota, tego przebrzydłego Kokoratto. A potem zmiażdżę te przeklęte cyborgi. Będę mógł wszystkim odpłacić. Każdy dostanie po kolei. No i 2 lata później. Son Goku nie zrobił nic przeciwko mnie. Nie masz szans. Znam wszystkie twoje techniki, Vegeta. Twoje informacje są przestarzałe. Let me ask you, does a machine like yourself ever experience fear? Koniec, ale kończymy cytatem Vegety, jednym z moich ulubionych cytatów z angielskiego dubbingu. Czy cyborgi są w stanie czuć strach? Ale jest jeszcze to. Okej, czyli to jest taka dodatkowa historyjka, jak te wydarzenia się potoczyły w przyszłym świecie. Dobra, jak Mecha Freeza i Colt przylecieli na Ziemię, po długiej bitwie, w której Gohan stracił swoje życie, Vegeta opanował Super Saiyanina. O kurde. Krillan i Ziemianie pokonali Freezę, a Goku i Vegeta pokonali Colda i przywrócili Gohana do życia. Colt w kokonie, ja pierdził. Turles zaatakował statek Sorbeta, ale został zabity przez Shisamiego i Tagomę, czyli tych, których widzieliśmy w Resurrection of F. Vegeta zdecydował samemu polecieć, wyeliminować Coolera. Potem jak poprosił Bulmę o statek, poleciał na jego rodzinną planetę. Aha, i się minęli, bo w tym wszechświecie Cooler dowiedział się, że Freeza i Colt zostali zabici, więc poleciał na Ziemię, czyli Vegeta poleciał do Coolera, a Cooler do Vegety i się minęli. I wtedy się wydarzył film 5, który oczywiście znamy. A kim jest Turles? O, Turles został narodzony, jego ojca nie znamy i ma troszeczkę więcej mocy niż przeciętny poziom. Dołączył do programu szkolenia Elite. Na początku był w miarę okej, wyróżniał się ponad innych Saiyan, miał strategiczny talent, a Król Colt, który rządził Saiyanami, zanim w ogóle słyszeliśmy jeszcze o Freezie, zauważył młodego Saiyanina z potencjałem i sprawił, że ten stał się generałem. Turles był jedynym Saiyaninem, który służył Coltowi z taką wysoką rangą. Nigdy nie wrócił na swoją rodzinną planetę. Niewielu Saiyan było tak blisko Colta. Jednakże kilka lat później Freeza postanowił zniszczyć planetę Vegeta i wyeliminować wszystkich Saiyan, więc Colt postanowił powiedzmy współpracować. Współpracować z planem swojego syna. Został porzucony na śmierć razem ze swoim oddziałem na jakiejś tam umierającej planecie.
Jednakże przetrwał. I jakiś czas później, po podróżowaniu po wszechświecie, napotkał na Coolera. A i wtedy mieliśmy sytuację z Bardock Tale Sky. Chyba nie. Cooler zrekrutował go jako swojego doradcę, ale potem się pojawił Vegeta. A nie, czyli z tej mangi. Pojawił się Vegeta i zabił Turlesa. Jednakże... Turles... O, Hearts? Manga o Heartsie? Wow, co to... Sayazur, podoba mi się ta fryzura. Powiem ci, dużo nas łączy. Dzięki za czytanko, mam nadzieję, że wam się podobało. Podobało! Kolaboracja z Tybaldem Eksplozją. Super Daima komiks się nazywa, który wyjaśni, jak Dragon Ball Super i Dragon Ball Daima może być połączone. Wow, okej. Tybalt Eksplozja. I jeszcze pracuję nad 2 innymi komiksami z Maruyamą. I też jeszcze duży projekt. Ale Sayazur ma pełne ręce roboty. Będziemy czekać. Malutka przyszła. Manga jak najbardziej na plus. Bardzo podobają mi się historie, które opowiadają o postaciach i o momentach na osi czasu, które znamy, więc takie uzupełnianie luk, które już wiemy, że są, jest czymś bardzo satysfakcjonującym, więc za to Sayazurowi dziękuję. Między innymi rzecz jasna, bo też za to, że w tak miły sposób wypowiadał się na temat moich poprzednich filmów o Bardock Tale Sky i że odezwał się właśnie z prośbą o to, żebyśmy razem sobie tę mangę tutaj na kanale przeczytali. Wam dziękuję za oglądanie, dajcie znać, jak wam się podobało. Zachęcam do zostawienia lajka pod tym filmem, do wejścia na kanały autora, oczywiście wszystko będzie podlinkowane, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie, cześć, dziana!